Bicara tentang masalah, bunoe tadeungoe bak komentar, kafé atau hana Tuhan. Ipeugah bunoe bak komentar, ha? Teuma ureuëng peugah nyan ka ituri Tuhan, ka ituri Allah. Ka ituri Allah. Taseumbahyang mantong, hana taturi Allah kiban taseumbahyang. Kiban taturi Allah taseumbahyang. Meuhana taturi Allah kiban taseumbahyang. Soe nyang taseumbah? Jadi watée kheun keu gob, beuna pike-pike. Ha? Bék taanggab gob nyoe kan seakan-akan droe nyoe ka taturi Allah Taala. Meucara-cara turi Allah Taala gohlom muphom. Kiban tapeugah droe gob kafé? Kiban tapeugah gob hana Tuhan? Na tingkat jinoe ureuëng tanyoe Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan syedara mandum-mandum nyang na di gampông ngon di kota. Teubak ureuëng jinoe bak jikheun keu gob kon, ah cakap tapeugah macam. Oke, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segala pujoe bagi Allah sekalian alam. Seulaweuet beserta saleuem harôh tasanjungkan keu pangkuan Allah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah sampai alam Islamiyah nyang tanyoe rasakan bersama, dari alam kebodohan sehingga alam ilmu pengetahuan dengan kudrah iradat Allah Subhanahu wa Taala. Mantong takalon mata uroe teubiet dari timu jileueb u barat deungon kudrah iradah Po teu Allah. Sehingga geutanyoe mantong jeuet tatarek angén, tapeuleueh angén di dalam tuboh geutanyoe, mantong na geubri raseuki lé Allah Subhanahu wa Taala. Berbicara tentang masalah, bunoe tadeungoe bak komentar, kafé atau hana Tuhan. Ipeugah bunoe bak komentar, ha? Teuma ureuëng peugah nyan ka ituri Tuhan, ka ituri Allah. Ka ituri Allah. Taseumbahyang mantong, hana taturi Allah kiban taseumbahyang. Kiban taturi Allah taseumbahyang. Meuhana taturi Allah kiban taseumbahyang. Soe nyang taseumbah? Jadi watée kheun keu gob, beuna pike-pike. Ha? Bék taanggab gob nyoe kan seakan-akan droe nyoe ka taturi Allah Taala. Meucara-cara turi Allah Taala gohlom muphom. Kiban tapeugah droe gob kafé? Kiban tapeugah gob hana Tuhan? Na tingkat jinoe ureuëng tanyoe Aceh. Ponis gob hana Tuhan. Ponis gob kafé. Ponis gob PKI. Tantang droe ka gleh that. Taeu bak komentar bermacam. Teuma droeneuh ka neuturi Allah Taala. Ha. Nyan peugah Abu Mudi, nyan beutôi ngon Abu Mudi. Masalah awak kah ngon Abu Mudi hana urusan ngon lôn. Ha. Ya, beutôi-beutôi hana meungieng teungku-teungku ulama-ulama tu. Beutôi peuleueh-peuleueh agama tu. Beutôi hana ulama kan beutôi awak reuloh agama. Beutôi hana galak ulama kan beutôi awak reuloh agama. Tantang droe ka malem that. Jak peudong daulat Allah di bumoe Aceh. Meuh lagée ngon bri tingkat peudong-peudong Allah. Sedangkan mantong cara-cara turi Allah gohlom muphom. Alah, pakaplu. Bak tanggai 26. Ajak aju keudeh. Hana peureulée peureumeun keunan lôn. Kon na ibi keu kèe. Nyang ka lheueh tapeubuet mantong hana, apalagi lom eunteuk keudua, leubeh paléh lom. Hana meuteumé peubuet nyan ilôn, le that buet laén. Le that buet-buet nyang kujak-kujak keureuja keudroe ku, kujak u blang-u blang keudroe ku. Hana meuteumé jak peutarek boh beugob lé. Ka lheueh hijrah teuh nah. Ha? Ha. Bèk ka pike eunteuk lôn, kumengaku-ngaku GAM. Kon GAM-GAM damé. Ajak awak kah keudeh. Nyang ijok eunteuk péng-péng eunteuk meu-200 juta sapo ka seungab keuh. Ha. Ilôn han teumé peureumeun keunan lé. Sang ka hayeue that. Ban trok sang ka ijok laju. Nyan buet-buet jak pabéh péng nyan peue meucéh jipeugah hari. Nyan buet-buet péng bak droe peue meucéh jih hari. Nyan ma taneuk peubuet tasapot ureueng-ureueng. Tajok fasilitas ngon ijak. Nyoe trok keudeh jak gong-gong-gong lagèe asèe trok keudeh deuk lom. Tampat pajoh bu lom. Nyan keunong tipak lom bak dipai. Peue dia buet kan? Igob ideh surat-surat keudroe ideh ingin kalai mantong. Di luwa ingin, oh, mangkai poh nyang sayang bansa nyoe. Tuhan teuma nyan tajok ngon kheun. Tajok tayue poh. Sura dan politik. Tajok tayue poh bansa tu. Nak tagrup-grup, tagrup-grup. Awaknyan meuribèe, itipak ngon patu nyan. Meuliet-liet di nyoe. Puprak. Bèk peugah hari, nyan jak-jak laju. Ya, resiko tanggong keudroe tu. Nyan inan jikok inan beukah ulèe-ulèe. Pat tacok péng ubat. Soe keuneuk jok péng ubat. Sedangkan mantong péng-péng bak droe dumpeue bak droe teuh. Meunyoe cit tiep ureueng ka geuyue jak, teutap na beuseudia sediakan nyoe moto keunoe gampông nyoe limong boh. Moto jih di gampông jih limong boh, nyang pat péng minyeuk. Ka yue jak, jak yue jak meunan-meunan, jak pap asèe ka lagèe jameun. Nah. Nyang bak peugah gob hana Tuhan. Warong hana Tuhan, ban kiban, kiban ka turi Allah. Jadi bèk peugah-peugah keu gob hana turi Tuhan. Meunyoe droe teuh gohlom beutôi. Ha, kira-kira droe ka beutôi ka taturi. Ha, soe kiban taturi Allah Taala. Ha. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ka muphom nyan mandum ka jeuet tapasoe, ka jeuet tasut. Ha, kekal zat Tuhan nyang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ho-ho tamong nyan, bak la padub boh, bak ha padub boh, ila padub boh. Nyan barô geukheun tanyoe hayeue, barô jeuet takheun di gob, mo Allah hana katuri. Nyan barô jeuet takheun keu gob hana katuri Tuhan. Nyan meudroe dah na taho noe, meudroe dah na lom mantong, gohlom meuho. Ka tadong seumayang Allahu Akbar. Ha. Kiban. Ya. Nyang taseumbah nyoe. Soe nyang taseumbah? Allah Taala dah nyang taseumbah. Ya, ban. Kiban-kiban Allah Taala ka taseumbah? Nyan, nyan hana muphom. Jadi bèk peugah keu gob ilèe ureueng, keu gob ilèe hana turi Allah, hana Tuhan. Ilôn han meuteumé jak meutuhan ngon ata-ata nyan, nyan. Jak demo-demo nyan, nyan. Ngon duniawi nyan. Selalu memikir duniawi, pangkat, jabatan. Itulah dunia. Ha, bèk geukheun gob bangai, bèk geukheun gob aja. Bèk taponis gob aju nyan ureueng bangai. Hah? Jadi tanyoe beuna utak watèe kheun-kheun keu gob. Hah? Nyan ban. Hanya taponis gob, hana Tuhan. Hana Tuhan. Teuma awak kah nyang kheun keu gob, nyang keu lôn meunoe bak komen kubaca nyan, ikah ka turi Tuhan kah? Ka turi Allah Taala? Kiban taturi Allah Taala? Kiban taturi Allah Taala? Hanya sekedar sembahyang mantong nang kata di Allah, "Usalli fardhal maghribi." Nyang sembahyang, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Peu kheueh ngon seb ngon nyan mantong hana turi Allah Taala. Sedangkan mantong geukheun ideh, meunyoe hana turi Allah Taala, hana sah ibadat. Jadi bèk kheun keu gob hana turi Allah. Bèk kheun keu gob hana Tuhan. Nah, jadi droe kon carông that nyan lom. Kadang meualih ba na meuho. Nah, jadi bèk kheun keu gob ilèe, bèk ponis gob hana Tuhan. Nah, geumeurunoe ilèe dikeue-dikeue 50, geumeurunoe tauhid ilèe. Padub boh nyang wajéb, padub boh nyang mustahil. Geupeurunoe, geupeurunoe, padub boh itamong bak na. Hanya awalud dini ma'rifatullahi, yakni awai-awai agama beutaturi Allah Taala. Meunyoe hana turi Allah Taala, hana sah ibadat. Kiban ka piké kah buet seumayang. Bèk ka peugah gob hana Tuhan. Wah, peunyakét ciré pih peujuang. Peunyakét ciré pih peudong nanggroe. Nyang ngon taeu meunyoe awak jak u luwa keunan cit ladôm Fatihah dan jui. Ka taeu saba, ka tatu'oh. Meudong ikeue hanjeuet, meumukadimah hanjeuet di. Pane teuma kadang-kadang bandét-bandét jak keunan. Peugah gob hana Tuhan. Jadi bèk ponis gob hana Tuhan ilèe. Geu-eu droe ka carông, cara-cara mengenal Allah ka carông. Padub beungoh putra arti wujud. Nyoe takheun wujud qidam baqa mukhalafatuhu li hawadits qiyamuhu binafsihi nyan kan. Teuma dalil dalam firman. Pada kheun wujud na Allah Taala, teuma tadali na Allah Taala. Na firman Allah Taala, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Allah nyang Taala nyang peujeuet lapéh langèt dan lapéh bumoe dan antara barang keduanya. Padub boh itamong dalam sifeut lam seumayang tanyoe ka taseumayang ka tadong. Padub boh sifeut Allah Taala itamong lam seumayang. Meutroh keunan bèk tapham, bèk takheun keu gob hana Tuhan. Bèk takheun keu gob hana turi Allah, bèk takheun keu gob hana Tuhan lah, bèk taponis gob. Bèk ka piké kah bang ka peujuang ka nyoe ka gitu lah macam. Ha. Hai ka puwoe meurdehka u Aceh jih hai, ci ka punya ka teukeumbuet. Nyang lagèe nyan buet. Peujuang, peujuang jih mu agama tamuho dum. Tanyoe tiep-tiep tapeugah keu gob, beutaingat keudroe lôn nyoe peue jeuet ku ka. Barô jeuet tapeugah keu gob. Cara kheun Fatihah. Tabaca ayat-ayat nyan, tadong taseumbah Allah. Nyang kadang meufatihah meutamuho pih. Ka takheun keu gob hana Tuhan. Jadi utak beuna pakèk bèk bangai tanyoe. Bèk kheun keu gob bangai. Ha. Mak salah jak u Banda Aceh tanggai 26 ka jak awak kah keudéh. Nyak ijok jih, nyak ijok merdeka. Ilôn kaseb nyan hai surat. Ha. Nyan. Surat tahanan kutamong lam peunjara jidrop ulèe pai. Hah? Nusa Kambangan. Bèk kupeugah, kon kupeugah-peugah droe ku lé inan. Hana peureulèe pih bantu lé Muzakir Manaf nyan. Hana peureulèe pih bantu lé Malik Mahmud. Tapi lôn teutap. Teuma tapi meunyoe haba-haba lagèe nyan hana Tuhan. Hah? Nyang keu ureueng nyan kheun dah hana. Ha. Ikah nyang kana Tuhan, keunan ka turi Allah. Ka teu'oh cara-cara jih. Hoka sagam jih bunoe. Hoka nyang komen jai bunoe. Peunyakét cirét. Tang droe ka hayu that rab agama. Kajak meurunoe-meurunoe lé beureujeuk keu gob. Nyang peuté-peuté hamé ulama, nyang geupeuté reuloh agama. Nyang hamé ulama, nyang geupeuté reuloh agama dum. Bèk hana geupeu. Ka lôn ka saban lagèe Abu Mudi. Hah? Bèk kaponis ilèe. Hana kakalon ulama keu ureueng-ureueng nyan nyang peuhanco agama. Ya. Tanyoe nyoe tadluh droe keudroe ilèe. Igob walaupun lagèe meunan ka jiteu'oh taubat, peue nyang jipeubuet. Tanyoe nyoe ka jeuet taubat, ka teu'oh taubat, cara-cara taubat. Igob ka jiteu'oh. Bèk meuikot-ikot kheun. Igob setiap sesuatu nyang jipeubuet dosa, ka jiteu'oh cara taubat. Itanyoe lé tapeubuet dosa, hana teu'oh cara taubat. Nyang ka tajeuhai ie mabök, ie asèe Nasrani di na tajieb. Enteuk. Tateu'oh taubat, cara-cara taubat. Maka jih teungoh bèk kheun keu gob ilèe hana Tuhan. Peue? Ui. Ya. Eu ilèe jih. Dalam. Cara-cara kheun keu gob hana Tuhan. Geuponis gob. Dalam. Jadi jih beuna ingat geuh. Ha. Ureueng-ureueng tan ibadat meusiuroe pih ka peujuang. Ayat peudong nanggroe. Hana geurida lé Allah. Ti bandit-bandit dong kajak peudong nanggroe. Cara taubat hana tu'oh lom. Ada kheun gob hana Tuhan. Na lheueh ba jeuet, lheueh ba. Lheueh ba tasa jimha. Beujeuet teuh. Aleh Allah, nama isim zat sinan menghimpun zat asma dengan sifat. Soe nyang tilik dengan zihin nibak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Ya. Bak isyarah tobat bak Allah nibak dosa, rujuk bak Tuhan geutanyoe hamba. Tanyoe sai droe jagoe tutôp pintoe tobat. Masa udép jagoe talok dan jirat, peue tapike keu donya. Nyang keujeuet uroe tadong rak dai tanyoe. Dai dali buta keutawi droe teuhina mula phon jadi bak ié nyang hana Tuhan karonya. Ingat wahé ham droe keu leubeh that mulia, 'oh tatilik bak ié titik leubeh that hina, leubeh hina that tanyoe. Nyang ié titik ngon ié hana jeuet teuh geupeujeuet lé Allah. Ya. Nyang keujeuet geupeugah, Ha Halim, Tuhan Karim geunaséh that, neubi karonya lam donya nyoe lom neusaba. Hana zeueb teudurhaka lam donya nyoe seudeh siksa u pagi dudoe. Kha khalifah patôt bak Allah ganti bak umat, neubangkét nabi soe peuturi dalam ibadat. Nyang bèk sisat umat dumna neukeubah geulantoe nabi dudoe siha ulama. Trok bangai si ka hina-hina ulama itu. Ya. Dai donya nyoe hana trép azab taduek lam donya piôh sikeujab, nyang na geutuntot ateueh geutanyoe taminta beukai, bèk teuma dudoe jeuet keu meunyeusai. Gadôh pike keu donya, gadôh pike keu meurdeka. Tapeubuet-buet droe mantong kon. Peucok lé gob dum. Ya, awak, asèe PA peugah. Asèe PA peugah. Meudroe hana meuho nong barô agama teuntang agama lom ka tajak peutheun nanggroe. Boh. Meurunoe beujeuet ilèe barô jih. Sabab nyang mat nanggroe ulama jameun. Jadi tiap mat di tanyoe. Nyang meuho nong barô tan. Nyang na jeuet teuh watèe na pangkat. Ka lalè ya. Jadi bèk meunan taponis gob aju, hana Tuhan taponis gob. Kadang droe meuteunong barô hana meuho lom. Jadi beugöt jih. Ha. Nyang utoe teungoh pukoe jih. Hana deuh lom, hana na komen lom. Awak nak jak tanggal 26. Lôn nak kapeugah singoh jih lôn teutap RPA kudong, bak keu asèe PA kri. Teutap meutakir manaf. Ha, beudôh jih awak kah kri ka peujuang. Bak ibi singoh. Lôn hana cot boh kuli. peugah gob hana Tuhan dan sang ka hayeue that rot agama. Nyang keuh ureuëng peugah nyan nyan, geukheun. Nyang kheun gob kafé, nyang keuh droe kafé. Teubalek jih nyan geupeugah lam kitab. Geubeuet tauhid-tauhid, beumuphom tauhid. Nyan jeuet neuseumayang. Bék neuseumayang asai ka jeuet usolli fardhan maghribi mantong. Huköm-huköm meuneubeue cit, huköm tauhid, tauhid, tauhid nyan beumuphom. Kareuna nyan nyang peuturi Allah, nyang taturi Allah deungon nyan. Deungon tauhid. Hana muphom tauhid, hana peue nak seumayang. Rugoe. Rugoe mantong soe neuseumah teuma? Aku kafé ka timah ka meusalah ikheun. Meutauhid nyang muphom. Muphom. Bék kheun keu gob ju hana Tuhan. Jadi tabeuet ilée tajak takeumeurunoe bak teungku kon, cara-cara seuseumbayang, cara-cara meungeunal Allah, beutamuphom. Bék tapeugah ju keu gob tanyoe hana Tuhan. Cara-cara tapeunafi hana Tuhan melainkan Allah. Nyan, teuma meunyoe tanyong teungoh toh Tuhan toh Allah, kiban neujaweueb nyan? Kiban neujaweueb? Bah tanyong toh Tuhan toh Allah, kiban neujaweueb? Hana muphom. Ngon agama hana muphom ka kheun gob hana Tuhan. Nyang meurunoe agama ilée, meunyoe neuk peujuang nanggroe, agama beutiga ilée. Jadi meunyoe ka kong keutiga agama tanyoe ka meuho, jadi hana ego tanyoe, hana emosional, hana ego peue neupeubuet. Nah. Jadi tanyoe bék jitot lagée kukura na. Jipeudeb apui bak punggong ka plueng laju, ka seu-uem punggong. Oh, lheueh seu-uem punggong, ka tan deungon jaweueb mandum. Jipayah tapike nyan tacép-cép ilée, nyoe peue kon, kon peue nyoe, beutôi peue kon. Bék bai peugrôp-grôp laju. Igoe peugrôp teuh, di luwa khém-khém keudroe, ka itipak tanyoe inoe. Khém-khém keudroe. Lôn han kutem bubuet lagée nyan lé. Asyik. Nyan ban. Tanyoe bak nyan. Saboh 200. Ka pike-pike wak piek. Ka pike-pike wak meusabe ya. Hana kée. Kutem jak beuet-beuet keudroe keumalam. Ka lagée awak kah kadang boh 200, boh 100. Putéh-putéh ba peuhanco Islam dum. Nyan awak pih peuhanco Islam. Pih reuloh-reuloh generasi-generasi dum bangai. Lôn hana galak keu ata-ata nan. Kutem jak beuet keudroe keumalam, kutem wak meununtut iéleumé agama keudroe ku. Nyak meurunoe nyak jeuet teuh dak maté-maté singoh hana that brat teuh. Ka tatu'oh. Nyoe gadoh keu boh 100, boh 200 gob. Kadang sidroe aku. Jak meurunoe-meurunoe lé nyang taturi Allah, kiban cara mengenal Allah. Ha. Geukheun lé Allah, "La tasihhul ibadatu illa ma'rifatil ma'bud." Meunyoe hana taturi nyang taseumah, hana sah ibadat. Peubuet laju. Bék ka pike awak droeneuh, nyang ban ka tapeubuet ibadat ka nyoe aju kon nunggu. Nyan, dipat geukheun lam Quran. Ha? "La tasihhul ibadatu illa ma'rifatil ma'bud." Meunyoe hana taturi nyang seumah, hana sah ibadat. Soe nyang seumah nyan? Allah Taala, kiban Allah, dan taturi Allah. Kon taturi Allah beulita kalon. Taturi Allah, Allah kiban mengenal sifat-sifat Allah. Ya, yang wajib pada Allah, yang jaiz pada Allah. Beutaturi deungku bék takheun gob aju hana Tuhan. Nyan. "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Kekal zat Tuhan nyang punya kebesaran dan kemuliaan. Hah? Bék kon ka wujud kidam baka mukhalafatuhu li hawadits. Wujud artinya na Allah Taala, mustahil na Allah Taala. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah Taala nyang peujeuet lapéh langét dan lapéh bumoe dan antara barang keduanya, teuh barang. Nyoe keu nyoe lat, batat, kayèe, batèe dan kah mandum-mandum nyan, ureueng-ureueng nyoe, tanyoe, lôn dan sebagainya jih. Kidam artinya seudia Allah Taala, mustahil dahului lé adam, dali feureuman Allah Taala, "Wal awalu wal akhiru," Allah Taala nyan nyang awai, Allah Taala nyan nyang akhé. Jinoe nyan Allah Taala, singoh watèe uroe kiamat nyan si Allah Taala. Jadi beumuho. Baqa artinya kekal Allah Taala, mustahil fana Allah Taala. Dali feureuman Allah Taala, "Wa yabqa." Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram," kekal zat Tuhan nyang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Beumuho. Nyang meunyan tamuha ka peugah gob hana Tuhan. Jak bak teungku jak tanyong, jak meurunoe bak teungku ilèe. Nyan baru tapeujuang nanggroe. Nyoe na ta-eu pop, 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 pop. Kheun keu gob asèe, kheun keu gob bui. Nyan droe ka muphom. Nyan ban, beumuphom rab bideung nyan. Bèk takheun keu gob aju asèe. Bèk takheun keu gob ilèe hana Tuhan. Tapelajari droe dilèe ka muphom. Cara tabeuet alèh ba ka muphom. Cara mengenal Allah ka muphom. Cara meusuci ka muphom. Nyoe meusuci dan muphom, muboh hana bri lagi darah. Beuke rhah boh mantong meunan. Cara rhah boh. Nyoe bèk kheun-kheun keu gob ilèe asèe. Bèk kheun-kheun keu gob ilèe. Ha. Sabab hana hebat pih nyan, dak singoh beutôi mak tapeubuet nyan hana hebat. Leubeh hebat tanyoe na ileumèe agama daripada tapeutheun nanggroe merdeka, pajan merdeka, hana hebat tanyoe. Hana hebat sibak Allah. Nyang hebat teuh tanyoe, muphom rab bideung agama. Nyan nyang hebat tanyoe. Hana preman tanyoe, jeuet preman tanyoe i luwa, ini preman nyoe, hana hebat tanyoe. Hana geuhasi lé Allah. Nyang geuhasi lé Allah, preman teuh, preman jeuet tabeuet. Preman muphom huköm. Muphom rab bideung seumbahyang dan sebagainya. Nyan geukheun preman. Tapeuduek peumimpin. Meunyoe peumimpin saban cit tinggai seumbahyang, tanyan pane saban cit, kan bui cit. Tapeuduek peumimpin sigai pok-pok nyoe lôn leubeh jeuet, tapeuduek ureueng nyan cit. Hana seumbahyang, hana tu'oh keupada Allah, hana tu'oh cara-cara, kan bui cit. Nyan lé kheun bui. Ha? Na teuingat sejarah jameun tu? Geumeukaôi bak nyak bui tuha. Teuma geukheun lé bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pat tamita teuma bui tuha?" Jak aju bak ureueng bak rumoh nyang sabe-sabe tinggai seumayang. Nyan inan cok ie, ie ujeuen, ie treun seurayueng. Duna teuma tingkat man. Duna tingkat. Nyoe kadang seumayang meusaboh watèe dan ka kheun keu gob hana Tuhan. Na pike troh keunan ureueng. Na pike sang ka carông droe, ka kha droe. Tajok teumuléh dan jeuet teuh. Nyoe gob bangai. Hana ikula. Barang tajok keu ureueng nyan tai kula. Nyoe jak peujuang-peujuang nanggroe, meunyoe hana teupeue teuntang agama, bèk peujuang nanggroe, reuloh nanggroe. Reuloh nanggroe, Teungku. Reuloh nanggroe. Peumimpin hana muphom bidang agama, bèk peuduek. Reuloh nanggroe. Nyan beutôi contoh tapeugah mak jakat buah. Ha? Beudôh ureueng nyoe ka geuduek peumimpin. Ka muphom rab-rab bideueng-bideueng nyan tu tapeuduek peumimpin. Peulom lahé kadang-kadang di Swedia deh, lahé di Australia. Meu-Al-Fatihah hanjeuet di. Beutôi plueng-plueng rab beuet mandum dum. Jinoe ka tuha-tuha, ka pih tuha-tuha dum peujuang teunang droe. Trok keunoe, watèe kheun alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Peue nyan? Mukadimah hanjeuet teuh. Taneuk peugah haba teudeungoe ikeue peugah mukadimah. Meuntuk tapujoe keu Allah hana muphom. Jadi bèk bangai tanyoe. Bèk bai peucoh-coh lé gob, nyoe mandum nyan, nyoe nyan, pane ka biji, nyoe mandum nyan. Bèk model peucoh-coh lé tanyoe, bèk lé peutu'um bak punggong na. Ipeutu'um bak punggong lagèe kukura itot baru plueng.